Ntawm no kuv tuaj caum ib lub looj mem caum deb kawg nkaus los txog thaj chaw no, nws loj thiab dav tshaj plaws na, kuv thaij rau peb saib ua si. Mus no tid na, mus no tid thaj lub teb no loj dhau lawm kuv twv tsis raug tias xyov nws tig rau qhov twg na, kuv xav tias tig rau thaj tim no lawm. Tig rau tim no lawm na. Cov roob no cov sab laug los mus na. Cov no yog cov sab laug nram taw. Sab tim no, sab tim no yog cov sab laug ncaj ncaj ntha na, ncaj ncaj ntha rau cov siab siab tim no. Ub, lub teb chaws no mas kuv kuj tsis paub piav li na, lub teb chaws no loj dhau lawm na. Nej saib cov tim no, ub, muaj ob peb nqag roob loj li loj, dav li dav, deb li deb. Thaij maiv no pom tsis tshua, hnub no muaj muaj ib oo pom tsis tshua zoo. Cuaj nqag roob los thaiv npab ho yim nqag roob los thaiv taw lawm ntag lauj. Tej laus niaj hnub foom kom ntshe yog lub teb chaws ntawm no ntag na. Tim taw no tid, ub, pos pos huab pom tsis zoo os, ib lub pob tim no ntse ntse hau na, lub tim no. Maiv thaij ces tsis pom na, nyob deb heev tid lawm. Nram no yog cov pam liaj pam iav nyob rau nram taw. Ub, txhab nyiaj txhab kub os, rooj noj rooj haus rooj ntaub rooj ntawv, phav nyiaj phav kub, tub nom tub tswv lauj, tub laj tub luam lauj, piav tsis txhua li na. Qhov teb chaws no, kuv caum looj mem no los deb kawg li los poob rau no na. Tiam sis muaj xyoob ntoo, kuv nyob pob saum ib tsob ntoo thaij xwb, tsis pom yav pem qab na. Lub teb no nws los poob ib qho chaw siab saum no, ib qho nws nyob qis nrad na. Zoo nkauj tshaj plaws, zoo nkauj zoo nraug kawg na lub teb chaws no. Sab xis tsis pom na, sab xis pos pos huab thiab muaj muaj cov no thaiv tsis pom na. Pom txij no los sab xis na. Muaj dej hawm, dej hawm roob hawm zoo tiag tiag li. Sawv daws sim ho nrog kuv ntsia thiab seb puas zoo puas tsim nyog tiag na. Lub looj mem no kuv nrhiav tau ntev los lawm na, tiam sis hav khaub xwb kuv nyuam qhuav tuaj txog ntawm no xwb. Mus no tid na. Mus no rau cov roob tim no na, qhov chaw tuam na. Roob hav zoo nkauj zoo nraug tshaj plaws li. Teb chaws no loj dav, nws kuj tsis to qhov twg li na. Lub teb chaws no loj dav tshaj plaws. Tiam sis nyob luag av lawm xwb ntshe yus yuav noj tsis tau na. Pem no yog cov roob sab laug ncaj ntha lawm. Loj thiab dav tiag tiag li. Mus no tid na, qhov chaw nws nyob pem toj zog na, tiam sis nyob pem nws tsis pom, kuv nce ntoo nram qab zog no thaij na. Mus no tid na. Qhov chaw nws nyob rau pem no na. Ub, ti kawg thiab. Nyob pem qhov tiaj tiaj pem no, muaj xyoob nyob ncaj pem qaum pem no, nyob tsob ntoo no. Roob no nws khiav pem ub pem los. Sau chaw no, qhov no ntug thiab dav na. Muaj ib lub me nyuam roob txhawb pem qab thiab tiam sis tsis pom kiag. No nws fab dhau lawm. Tim no puag tim qab ntuj tim na. Dav tshaj plaws, nra liaj nra iav nra iab lauj. Zoo nkauj tag los zoo nraug tuaj thiab thaj chaw no. Muaj pov nyiaj pov kub na, tub nom tub tswv na. Ho cov dej los puag mas muaj ntau txheej kawg na. Hnub no tshav ntuj nrig tiam sis muaj muaj ib oo thiab nws pom tsis zoo pes tsawg. Npaj npaj sij hawm hnub no kuv thiaj li nrhiav tau ib lub hnub nyoog tuaj xyuas lub looj mem no. Lub looj mem no nws los poob rau qhov no lawm. Nram tej no nws kuj muaj ncov roob zoo kawg thiab. Muaj ob peb nqa ntau ntau los puag, muaj dej hawm thiab muaj pas liaj pas iav thiab. Sab tim no nws muaj roob tsuas thiab, roob av ntau xwb, roob tsuas nws tsawg na. Ib lub puag tim no kuj yog roob tsuas. Ua tsaug ntau, kuv thaij li no rau peb saib ua si ua kev kawm xwb, nej ho nrog kuv saib thiab ho pab qhia kuv, kuv muaj lus ua tsaug ntau.